درخواست رسمی نمایندگان کنگره از رئیس جمهور آمریکا برای به عهده گرفتن هدایت یک تحقیق بین المللی درباره جنایات ابراهیم رئیسی علیه بشریت. استیو کوهن دموکرات و تام مکلینتاک جمهوری‌خواه، رؤسای گروه پارلمانی دو حزبی حقوق بشر و دموکراسی در ایران در کنگره آمریکا. استیو کوهن رئیس مجمع نمایندگان حقوق بشر و دموکراسی ایران و رئیس زیر کمیته قانون اساسی و عدالت مدنی و تام مکلینتاک عضو کمیته قضایی و کمیته بودجه. رئیسی عضوی از کمیسیون 4 نفره مسئول قتل عام حدود 30,000 زندانی سیاسی در سال 1988 1367 بود که اغلب آنها اعضای جنبش اپوزیسیون مجاهدین خلق بودند. اکثریت غالب مجلس نمایندگان در کنار مردم ایران و مبارزه آنها برای ایجاد جمهوری دموکراتیک با جدایی دین از دولت و غیر هسته‌ای هستند. مردم ایران شعبده انتخابات این رژیم رو تحریم کردند و حالا حرفشان این است که باید آخوند رئیسی به جرم ارتکاب جنایت علیه بشریت حسابرسی و محاکمه شود. نامه به رئیس جمهور آمریکا. کنگره ایالات متحده، واشنگتن دی سی، رئیس جمهور جو بایدن، کاخ سفید، 12 ژوئیه 2021، 21 تیر 1400. پرزیدنت بایدن عزیز، ما این نامه را برای ابراز نگرانی‌هایمان در مورد سوابق سبوعانه نقض حقوق بشر توسط ابراهیم رئیسی به شما می‌نویسیم و از شما می‌خواهیم هدایت یک تحقیق بین المللی در مورد درگیر بودن او در جنایت علیه بشریت را به عهده بگیرید. پیش از انتخابات اخیر برای تعیین رئیس جمهور جدید ایران، بسیاری از ایرانیان در صحت این انتخابات تردید داشتند و آن را در قالب یک جنبش اعتراضی با تحریم انتخابات بیان کردند. در نتیجه، طبق اظهارات رسمی، میزان مشارکت رسمی رای دهندگان در انتخابات 18 ژوئن 2021 تنها 48.8% بود که کمترین میزان مشارکت از زمان تأسیس جمهوری اسلامی ایران در سال 1979 بوده است. علی‌رغم این ابراز صریح مخالفت توسط مردم ایران، رژیم آخوندی ابراهیم رئیسی را به عنوان رئیس جمهور بعدی خود برگزید. رئیس جمهور ابراهیم رئیسی یک دژخیم بدنام است که در برابر مخالفان سیاسی، روزنامه‌نگاران و هر کس دیگری که جرأت مخالفت با او را داشته، مرتکب نقض شدید حقوق بشر شده است. با توجه به اینکه رئیسی بیش از 3 دهه در دادگستری رژیم خدمت کرده و یکی از بازیگران اصلی سرکوب در ایران بوده است و با استناد به بخشی از اسناد کاملا آشکاری که چندین مقام حقوق بشری شامل سازمان ملل و دیدبان حقوق بشر ارائه شده، او عضوی از کمیسیون 4 نفره مسئول قتل عام حدود 30,000 زندانی سیاسی در سال 1988 1367 بوده
که بیشتر آنها اعضای جنبش اپوزیسیون مجاهدین خلق، سازمان مجاهدین خلق ایران بودند. عفو بین الملل اعلام کرده است قرار گرفتن ابراهیم رئیسی در مقام ریاست جمهوری یادآور یک حقیقت تلخ است که او به جای اینکه در مورد جنایات علیه بشریت شامل قتل، ناپدید شدن اجباری و شکنجه محاکمه شود، به ریاست جمهوری میرسد تا از مجازات مصونیت پیدا کند. در کنگره 117 اعضای گروه پارلمانی حقوق بشر و دموکراسی ایران همراه با بیش از 240 نماینده از هر دو حزب در مجلس نمایندگان از قطعنامه 118 پشتیبانی کردند که بار دیگر خواستار فراخوان سازمان ملل به اقدام جامعه بین المللی است و از ایالات متحده می‌خواهد در تحقیقات بین المللی درباره قتل‌های غیرقانونی مخالفان ایرانی در سال 1988 1367 درگیر شود. این قطعنامه تأکید می‌کند که این اکثریت غالب مجلس نمایندگان در کنار مردم ایران و مبارزه آنها برای ایجاد جمهوری دموکراتیک با جدایی دین از دولت و غیر هسته‌ای هستند. ما از توجه شما سپاسگزاریم و در انتظار همکاری با دولت شما برای محاکمه ابراهیم رئیسی در برابر دادگاه‌های بین المللی هستیم. استیو کوهن، تام مکلینتاک. Hi, everybody. I'm Congressman Tom McClintock of California. America has just celebrated the 245th anniversary of our independence from a tyrannical king. We look back upon July 4, 1776 as the day that we took back our freedom, our dignity, and our future. I believe such a day is fast approaching for the people of Iran, and that centuries from now, a free, prosperous, and happy nation will look back to you, to each of you in this convention today, and to so many more fighting for Iran's destiny at home and abroad, with the same gratitude and thanksgiving and reverence that Americans look back upon our founding freedom fighters. We call it the spirit of 76, that compelling desire and will to throw off the bonds of tyranny and secure for our children the blessings of liberty. You can feel it in the many rounds of protests across Iran since 2017. But if we fail to hold the current regime to account, there's no telling what it may decide to do next about those who desire such basic freedoms. Iran is one of the oldest and greatest civilizations in history, but it's been suppressed and plundered by a clique of theocratic thugs that comprise the illegitimate Iranian government. Why, I'm pleased to announce today that 249 members of the United States House of Representatives, that's a solid majority of the entire House and made up of Republicans and Democrats, they've co-sponsored House Resolution 118, expressing support for the Iranian people's desire for a democratic, secular, and non-nuclear Republic of Iran, and condemning the violations of human rights and state-sponsored terrorism by the Iranian government. I've written to President Biden to call attention to this resolution and to urge his administration
that the United States must hold Iran's corrupt regime accountable for its crimes against its people and its continued sponsorship of global terrorism. It was the Iranian resistance that first blew the lid on the regime's illegal nuclear sites and weapons programs. These are realities entrenched in the Iranian people's psyche and stamped with their countless sacrifices in over a century of struggle for a secular representative democracy. Now, this resolution conveys the sense of an overwhelming majority of Congress that Iranian rulers must be held accountable for their unrelenting destructive behavior, and that the United States must pursue a clear-eyed and fact-based policy approach to dealing with the Iranian regime. House Resolution 118 emphasizes that the world stands with the freedom fighters of Iran, and it stands against the tyrannical rulers who have devastated that country and the entire Middle East through terrorism and brutality. This House resolution comes ahead of the recent election of Iran's new president, a criminal who has committed egregious human rights violations against political opponents, journalists, and anyone else who dares to oppose him. According to Amnesty International and Human Rights Watch, Raisi was part of the 4-member death commission responsible for the 1988 massacre, where as many as 30,000 political prisoners were murdered, most of whom were involved with the Iranian opposition movement. To date, the Iranian government continues to deny this atrocity and still frequently calls upon the Revolutionary Guard to wage violence against peaceful protesters and political dissidents, which is why our resolution acknowledges this massacre and calls for long overdue accountability of the current Iranian officials who sanctioned this death committee. House Resolution 118 details a picture that many in the global community have come to refer to as an ongoing crime against humanity in Iran, where thousands are regularly and arbitrarily detained, tortured, assaulted, and murdered without due process of law or regard for their God-given inalienable rights. Although, as the Iranian regime has become more oppressive and extreme, the international resistance to them has become stronger and more resolute. It's becoming increasingly clear that Iran's rulers are beginning to fear this resistance. During the massive opposition protests in late 2018, authorities shut down the internet for more than a week to suppress information about the protests and related state-sponsored violence. And when silencing protesters wasn't enough for them, they killed them in the streets. Despite domestic and international acknowledgement of Iran's oppression, the regime has remained intent on provocation and destabilization. They attack foreign oil tankers in the Strait of Hormuz and continue using embassies as fronts to plot terrorism. This regime has made it clear that it intends to break any agreement, tell any lie, and commit any atrocity to obtain nuclear weapons, and once they're acquired, to use them against peaceful countries throughout the world. Short of a devastating war, the only thing that will stop them is the Iranian people rising up to overthrow them. So you're not only fighting for the freedom of Iran, you are fighting for peace throughout the world. When America won its freedom 245 years ago, one of our founders, John Adams, said, "Whatever may be our fate, be assured that this declaration will stand. It may cost treasure, it may cost blood, but it will stand, and it will richly compensate for both. Through the thick gloom of the present, I can see the brightness of the future as the sun in heaven. We shall make this a glorious day, an immortal day. When we are in our graves, our children will honor it. On its annual return, they will shed tears, not for subjugation and slavery, but for exultation, gratitude, and joy." Ladies and gentlemen, such a day will dawn, and dawn soon, for the American people and the Iranian people, who will look back through the generations to the struggle that each of you are now waging. They will know that it was your sacrifices that reclaimed their birthright to liberty, prosperity, and happiness. Let us strive to see that day.
Dear friends of the 2021 Free Iran Conference in support of a secular, democratic, non-nuclear Republic of Iran. That would be important for me to have that and important for the world. I'm Congressman Steve Cohen of Tennessee, the city of Memphis. I represent this area in the 9th Congressional District of Tennessee in Congress. And I'm a co-chair of the Congressional Iran Human Rights and Democracy Caucus. The human rights and democratic freedom of Iran are very important issues to me, and they are some of my top priorities. Long been a supporter of the Iranian people for a free Iran, and strongly support an Iran that is democratic, secular, and non-nuclear. I will continue to support your work in Congress to promote these important values in Iran, and I will work with my colleagues in the Biden-Harris administration to continue our progress on Iranian human rights. We cannot let perpetrators of crimes against humanity in Iran go unpunished, and they should be published so people know who did it, what they did. As you know, I'm an original co-sponsor of House Resolution 118, which condemns the Ayatollah's human rights abuses and holds Iran accountable for using its embassies and supposed diplomats to plan or commit acts of terrorism. The resolution is bipartisan, with over 250 members of Congress co-sponsoring it, reaffirms the House's commitment to holding the Iranian government accountable for its oppressive, despotic, fundamental, misogynist, fundamentalist, and terrorist rule. In November, many Iranians took to the streets in over 100 cities to seek justice and demand basic human rights. I was heartened to see that outpouring of support of the Iranian people to protest and to try to reform their government. The regime's response, though, to the unarmed protesters with indiscriminate force was disgraceful, resulted in many injuries, and it weighed on me. Governments that respond to peaceful protests in that way must be held accountable. The Iranian people deserve a government that respects their fundamental rights and freedoms, including freedom of speech and assembly and gender and freedom of religion and equality. Due to the resilience of the Iranian people and all the wonderful work you do, I'm hopeful of the progress that lies ahead. I commend and support Mrs. Rajavi's work in fighting for a free Iran and paving the way to support the people of Iran and their democratic aspirations. I look forward to continue working with you all on creating a free and open Iran next year in Tehran. Thank you.
سخنرانی‌های گردهمایی جهانی ایران آزاد. قسمت دوم. الکساندر ووندرا، تیمو یوهانیسوینی، جان برکو، فرانکو فراتینی، بارونس بوتروید، پروفسور ریتا زوسموت، جان برگ، میشل آلیوماری، جولیو ترتزی، برنارد کوشنر، لیام فاکس. پخش در پایان اخبار. دومین روز گردهمایی جهانی ایران آزاد، 20 تیر 1400، 11 ژوئیه 2021. ارتباط زنده از 50,000 نقطه در 105 کشور با مجاهدین در اشرف 3. استراتژی بمب، موشک و جلاد محکوم به شکست است. سخنرانی خانم مریم رجوی در دومین روز اجلاس جهانی ایران آزاد.
هموطنان، دوستان گرامی، به همه شما که در دومین روز گردهمایی ایران آزاد حضور دارید یک بار دیگه از صمیم دل درود میفرستم. این گردهمایی برای رساندن پیام مردم ایران به جامعه جهانی و برای یادآوری تعهد ماست. اراده مردم ایران این است که دیکتاتوری دینی ولایت فقیه چه با اتمی چه بی اتمی در هر حال سرنگون شود و سرنگون خواهد شد. بله، دیکتاتوری ولایت فقیه چه با اتمی چه بی اتمی در هر حال سرنگون می شود و سرنگون خواهد شد. پیام ما به جامعه جهانی مخصوصاً بعد از یک پایه شدن رژیم و قرار گرفتن یک سرجلاد در موضع رئیس جمهور این است که به جلاد اتمی امتیاز ندهید و به آخوندها که به لبه پرتگاه سرنگونی رسیده اند امداد نرسانید. اما تعهد ما بر پایه یک ایران آزاد است و یک جمهوری دموکراتیک با جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد، خودمختاری ملیت‌های تحت ستم و یک ایران غیر اتمی. با تقدیر از همه شما دوستان ارجمند مردم و مقاومت ایران از اروپا و جهان عرب که در گردهمایی امروز حضور دارید، شما که برای صلح و دوستی و آزادی و دموکراسی در کنار مردم ایران علیه فاشیسم دینی ایستاده اید، بله، درود بر همه شما و تلاش‌های شما. دوستان عزیز، خامنه‌ای در اثنای مذاکرات اتمی خطوط دیگری رو هم به طور موازی دنبال کرده، از جمله انواع تلاش‌ها با انواع بهانه‌ها برای رسیدن به بمب اتمی و هرچه کمتر کردن فاصله زمانی برای رسیدن به سلاح هسته‌ای. حمله‌های پی در پی با موشک و پهپاد به کشورهای همسایه و کشتی‌ها، نفتکش‌ها، تأسیسات و پایگاه‌های آمریکا در منطقه و در این حال تست واکنش و اراده طرف مقابل. حملات موشکی و پهپادی به عین الاسد و سفارت آمریکا در بغداد و کنسولگری اون در اربیل حالا دیگه به یک روش جاری و تکراری برای این رژیم تبدیل شد و این همه در حالیه که مردم ایران آب و نان و برق ندارند. بحران برق در حالیه که مردم ایران روی دریای نفت زندگی می‌کنند و می‌توان به سادگی برق مورد نیاز رو تولید کرد. 10 میلیون نفر از این وضعیت کلافه و خشمگین هستند و هر روز در سراسر ایران اعتراضهای اونها
علیه این رژیم رو میبینید که شعار میدن مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر دیکتاتور. خامنه‌ای برای هزینه‌های برنامه اتمی به سفره مردم تهاجم کرده و میلیون‌ها ایرانی رو به گرسنگی کشونده. مگه بخش بزرگی از صنعت نفت و گاز و پتروشیمی که از 3 هفته پیش اعتصاب کردند حرفشون چیه؟ واقعیت اینه که اونها آه در بساط ندارن. اونها دیگه نمیخوان ستم و سرکوب ادامه پیدا کنه و خامنه‌ای هزینه‌های هنگفت سپاه پاسداران و ارگان‌های امنیتی اطلاعاتی و نیروهای نیابتی در عراق و سوریه و لبنان و یمن رو از جیب مردم ایران میپردازه و با این غارتگری هاست که در طی 8 سال ریاست جمهوری آخوند روحانی ارزش پول ایران در برابر دلار که شاخص قدرت خرید واقعی مردمه نزدیک به 8 برابر تنزل پیدا کرده. و اما در مورد شعبده انتخابات رژیم باید بگم که نشوندن یک سرجلاد، اونم سرجلاد قتل عام سال 67 بر صندلی ریاست جمهوری و تکپایه کردن رژیم کاری تصادفی و حساب نشده نیست. این جبر خامنه‌ای بود و از 2 سال پیش برای اون زمین سازی می کرد. این یک آرایش جنگی و سرکوبگرانه در مقابل قیام هاست. این دست باز داشتن در برنامه اتمی و موشکی و این پر کردن جای قاسم سلیمانی در جنگ افروزی در منطقه و ماجراجویی های بین المللیه. واقعیت اینه که رئیسی مطیع ترین و سربراه ترینه، چون جلاد ترینه. هیچ میدانی برای مانور و زاویه گرفتن از خامنه‌ای در مقام پدرخوانده داعش، چه شیعه و چه سنی و اصلی ترین حامی تروریسم در جهان امروز نداره. یک قلم دست اون به خون 30,000 زندانی سیاسی در ایران در سال 67 آغشته است که بیش از 90% اونها از مجاهدین بودند. البته این غیر از هزاران اعدام قبلی و بعدی در طی این 40 ساله. مردم ایران شعبده انتخابات این رژیم رو تحریم کردند و حالا حرفشان این است که باید آخوند رئیسی به جرم ارتکاب جنایت علیه بشریت حسابرسی و محاکمه شود. حالا سوال این است که در برابر رژیم حاکم بر ایران و استراتژی شرورانه این رژیم مسئولیت مبرم جامعه جهانی چیست؟ آیا اصولاً جامعه جهانی مسئولیتی دارد یا میتواند با باری به هر جهت و یا محکومیت‌های سوری و بیانیه‌های سیاسی بی‌محتوا و تکراری از کنار این بگذره؟ اجازه بدید یادآوری کنم که مقاومت ایران در سال
1369 به مذاکرات سری سران رژیم دست یافت که در اون رفسنجانی می گفت برای بقای نظام باید به بمب اتمی دست پیدا کنیم. در 20 مرداد 1381 هنگامی که مقاومت ما برای اولین بار پروژه اتمی این رژیم رو در نطنز و عراق افشا کرد، ما مجدداً اعلام کردیم که رفسنجانی یعنی رئیس جمهور وقت رژیم در جلسه شورای عالی امنیت رژیم تصریح کرده دستیابی به سلاح اتمی مهمترین تضمین برای بقای ماست و در این صورت کشورهای غربی نخواهند توانست جلوی نفوذ و پیشروی انقلاب اسلامی را بگیرند. بعد از مرگ خمینی هم خامنه‌ای سرنوشت خودش و نظامش رو به برنامه اتمی گره زده. همونطوری که قبل از اون خمینی سرنوشت خودش رو به جنگ با عراق گره زده بود. از طرف دیگه مقاومت ایران از سال 1370 با افشاگری‌های پی در پی برهم زدن طرح رژیم رو در دستور کار خودش قرار داد و در سال 1381 سری‌ترین و مهمترین سایت‌های اتمی رژیم رو در معرض آگاهی تمام جهان گذاشت. سران رژیم بارها اقرار کردند که این افشاگری‌ها تأثیر تعیین کننده در دور کردن رژیم از بمب اتمی داشته و باید باز بگویم این افتخاری برای مقاومت مردم ایران است که به یمن فداکاری اعضا و هوادارانش در داخل ایران بیش از تمام دولت‌ها و نهادهای بین‌المللی اثرگذار بوده و مانع دستیابی این رژیم به بمب اتمی شده است. دوستان و هموطنان، در 2 دهه گذشته کنش و واکنش کشورهای غرب با رژیم آخوندها در دور تسلسلی از فریبکاری و مماشات خلاصه شده. یعنی در حالی که رژیم فریبکارانه برنامه اتمیش رو پنهان می‌کرد، جامعه جهانی در مقابل می‌خواست با امتیاز دادن و مماشات پروژه اتمی رژیم رو متوقف یا مهار کنه. بعد از افشای سایت‌های سری نطنز و عراق، دولت‌های غربی نه تنها اقدام قاطع متقابلی نکردند، بلکه مدتی بعد مذاکراتی همراه با دادن امتیازهای سیاسی و اقتصادی بسیار مهم به رژیم رو شروع کردند. پاسخ ما هم با بمباران و خلع سلاح و یک لشکرکشی در فرانسه و دستگیری 185 نفر از اعضای مقاومت در 17 ژوئن 2003 داده شد که دویپن و خرازی بر سر این معامله در تهران توافق کرده بودند. همچنان که جک استرا و روحانی هم در مورد بمباران مجاهدین در عراق گفتگو و معامله کرده بودند. در مورد مذاکرات اون زمان بعداً آخوند روحانی در کتاب خودش نوشت در همون زمانی که در تهران با اروپایی ها در حال گفتگو بودیم، داشتیم تجهیزات را در اصفهان نصب می کردیم و با ایجاد یک فضای آرام ما توانستیم کار در مورد اصفهان را به اتمام برسانیم. ولی
دغل‌کاری این رژیم رو می‌بینیم. در عوض دولت‌های اروپا از دادن بسته‌های تشویقی گوناگون به رژیم خسته نمی‌شدند و البته هرچه به این رژیم می‌دادند می‌گفت کم است. برای مثال ترویکای اروپا در رویکرد شرم‌آوری در سال 1383 پذیرفت که به نامگذاری ظالمانه مجاهدین در لیست تروریستی ادامه بدهد تا شاید آخوند خاتمی، یعنی رئیس جمهور به اصطلاح اصلاح طلب این رژیم، بتونه جاه طلبی های اتمی ولی فقیه رژیم رو مهار کنه. اما پاسخ خامنه‌ای به اونها روی کار آوردن احمدی نژاد و شکستن لاک و مهر سایت‌های اتمی و جهش دادن به برنامه بمبسازی در سال بعد بود. اما به رغم همه این معاملات و توطئه‌ها، مقاومت ایران با صدها افشاگری بساط بمبسازی این رژیم را برهم زد. در سال 1392 آخوندها در وضعیتی بودند که به خاطر تحریم به قول رفسنجانی و روحانی با بالاترین تورم در منطقه، اون هم با نرخ 42% روبرو بودند و در این وضعیت بود که به توافق نیمبند اتمی تن دادند. به دنبال اون دست کم 100 میلیارد دلار از پولهای توقیف شده به رژیم برگردونده شد و در مقابل هم آخوندها از بازارهای اروپا و آمریکا وسیعاً برای تهیه تجهیزات اتمی استفاده کردند و مثل همیشه رژیم دست باز پیدا کرد و قیمت داد و ستد با غرب رو از جیب مجاهدین گرفت و با قتل عام در اشرف توسط مزدوران سپاه قدس و سردشخیم قاسم سلیمانی 52 قهرمان اشرفی رو اون هم با دستهای بسته اعدام کرد و 7 نفر رو نیز به گروگان گرفت که هنوز از سرنوشت اونها خبری نیست. ولی با همه این جنایت‌ها و رذالت‌ها مردم و مقاومت ایران اراده کرده اند که دیکتاتوری دینی ولایت فقیه را با اتمی یا بدون اتمی سرنگون کنند و چنین خواهد شد. که در توافق سال 1394 کشورهای 5+1 مشوق‌ها و امتیازهای بسیاری به این رژیم دادند، از حفظ برنامه غنیسازی تا کنار گذاشتن 6 قطعنامه شورای امنیت تا ارسال پول نقد. با این امتیازها رژیم وارد عملیات پنهانی تکمیل برنامه اتمی خودش شد و تیم اصلی محققان تسلیحاتی خودش رو فعال و دست نخورده نگه داشت. صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی رژیم اعتراف کرد که در همون حال که در راکتور آب سنگین عراق لوله‌های مخزن سوخت اون با بتون پر می‌شد، همزمان لوله‌های مشابهی رو به صورت مخفیانه خریداری و حفظ کرده بودند و از این عملیات فقط خود اون و خامنه‌ای مطلع بودند.
وقایع و شواهد متعدد تایید میکنه که رژیم پیش از خروج آمریکا از برجام تکمیل شتابان برنامه اتمی خودش رو شروع کرده بود و در همون سالی که توافق اتمی امضا شد، سازمان امنیت داخلی ایالت نوردراین وستفالن آلمان اعلام کرد 141 مورد تلاش برای خرید تجهیزات برنامه اتمی از جانب رژیم ایران رو ثبت کرده. سرویس‌های اطلاعاتی این کشور در گزارش‌های مستند دیگه‌ای فاش کردند که در هر یک از سالهای بعد از امضای برجام رژیم تلاش کرده بود از شرکت‌های آلمانی مواد و فناوری مورد نیاز در ساخت جنگ‌افزارهای کشتار جمعی رو خریداری کنه. در واقع رژیم از معامله اتمی مثل آتش بس در یک جنگ در شرف شکست استفاده کرد تا بتونه گسترش برنامه اتمیش رو بهش بپردازه. و در اردیبهشت 96 آخوند روحانی رئیس جمهور رژیم با انتشار کتابی نوشت اگر شرایط قبل از برجام ادامه می‌یافت دیگر نیازی به حمله نظامی گسترده از سوی دشمن وجود نداشت، بلکه کشور از درون به مرحله فروپاشی می‌رسید. با اون چه به طور خلاصه توضیح دادم روشن میشه که در هر دوره چطور رژیم با فریبکاری و گرفتن امتیاز مسیر رسیدن به بمب رو همچنان ادامه داده. نتیجه این که خامنه‌ای در حال ساختن بمب است و از آن دست بر نخواهد داشت. هر توافقی هم که برای کاهش این فعالیت‌ها امضا کنه و هر قولی که بدهد دروغ محض است. فراموش نکنیم که در 20 سال گذشته هیچ یک از سایت‌های اتمی یا هیچ یک از فعالیت‌های مخفی مربوط به این برنامه رو رژیم خودش اعلام نکرده، مگر اینکه پیشاپیش توسط مقاومت ایران و یا سایر منابع افشا شده باشه. یک نمونه بسیار مهم اینه که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رد اورانیوم غنی شده رو حداقل در 3 سایت اتمی افشا کرد، در حالی که رژیم تا پیش از اعلام آژانس اون رو گزارش نکرده بود و مجوز بازدید از این سایت ها رو هم زمانی صادر کرد که اونها رو تخریب کرد و بعد پاکسازی نمود. بنابراین از جانب مردم و مقاومت ایران اعلام میکنم هر توافقی که بساط بمبسازی و غنیسازی و سایت های اتمی این رژیم را به طور کامل جمع نکند پذیرفته نیست و مردم ایران آن را نمیپذیرند. هر توافقی که ولایت فقیه را به خارج کردن پاسداران از عراق و سوریه و یمن و لبنان وادار نکند پذیرفته نیست، زیرا باز هم صلح و آرامش در منطقه و جهان به گروگان گرفته شده و قربانی می شود. از جمله هرگز مشکل مردم فلسطین حل نخواهد شد، زیرا رژیم آخوندی مانع آن است. باید از رژیم آخوندی و مزدورانش در منطقه خلعیت شود، چه در عراق و سوریه و لبنان و یمن و چه در افغانستان. آری باید از این رژیم خلعیت شود.
از یاد نمیبریم که پاسداران خامنه‌ای برادران افغان ما رو بعد از شکنجه چطور با بیرحمی تمام در رودخانه هریرود انداختند. این فاجعه به همه یادآوری کرد که مردم افغانستان و مردم منطقه دشمن مشترکی دارند که رژیم حاکم بر ایران است. در مورد مذاکرات اتمی باید بگویم که هر توافقی که نقض وحشیانه حقوق بشر در ایران را در نظر نگیرد و آخوندها را وادار به توقف شکنجه و اعدام جوانان ایران نکند، ذره‌ای مشروعیت ندارد و مردم ایران چنین توافقهایی را نمیپذیرند و نخواهند پذیرفت. هر چیز کمتر از این در هر لفافه‌ای هم پیچیده بشود، قبول کردن فاجعه آخوندهای اتمی است. بنا به تجربه 40 ساله با خلافت دینی حاکم بر ایران، آخوندها فقط زبان قاطعیت و قدرت رو میفهمند. لازمه جلوگیری از دستیابی به بمب اتمی اعمال مجدد 6 قطعنامه شورای امنیت، توقف کامل غنیسازی، تعطیل سایت‌های اتمی، بازرسی‌های هر زمان و هر مکان و توقف برنامه موشکی رژیم آخوندی است. شورای امنیت باید رژیم آخوندی را ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار دهد. دوستان عزیز، واقعیت بسیار مهم این است که برنامه بمبسازی اتمی برای خامنه‌ای بخش مهمی از استراتژی فرار از سرنگونیه. او صدها میلیارد دلار هزینه و ضررهای سنگین ناشی از این برنامه رو به مردم ایران تحمیل کرده و از سفره‌های اونها دریغ کرده. راستی چرا کرونا در ایران تا امروز جان بیش از 320,000 تن از هموطنان ما رو گرفته، در حالی که بسیاری از اونها قابل نجات دادن بودن؟ چرا بالاترین قربانیان کرونا در جهان به نسبت جمعیت در ایران واقع شده؟ چرا در کشور نفت و گاز و پتروشیمی مردم میلیون میلیون از گرسنگی به خودشون میپیچند؟ در روز اول آذر ماه سال قبل انتشار فیلم خودسوزی یک مادر 35 ساله در کنار فرزندش جامعه ایران رو شوکه کرد. این خودسوزی بعد از اون رخ داد که ماموران رژیم در بندرعباس تنها سرپناه کوچک این مادر سرپرست خانوار رو تخریب کردند. دختر بچه معصومی در کنار پیکر آتش گرفته مادرش فریاد میزد، کمک میخواست. در 13 بهمنم وقتی که محمد، یکی از این کودکان کار در بندر ماهشهر، خودش رو به دار آویخت، بسیاری از مردم به خاطرش اشک ریختند. این کودک نانآور خانواده فقط 14 سال داشت و سال گذشته
درس و کلاسش رو کنار گذاشت و آب فروشی میکرد. اما با شیوع کرونا دیگر کسی از محمد آب نخرید و اون جان خردسالش رو که تحمل درد جانکاه فقر و بیپناهی رو نداشت به باد فنا داد. این وقایع تلخ و فاجعه بار که هر روز جان و روان ما و مردم ما رو به آتش میکشه، وقایع عصر گرسنگی و بیماریه که آخوندها بر سرنوشت مردم ایران حاکم کردند. اما با همه این درد و رنج ها اراده مردم و مقاومت ایران این است که دیکتاتوری مذهبی را چه با اتمی چه بی اتمی سرنگون کنند و سرنگون خواهند کرد. دوستان گرانی، فقر و گرسنگی میلیونی در ایران بیداد میکنه. در دوره 8 ساله آخوند روحانی قیمت مواد غذایی بیش از 5 برابر شده، زیرا آخوندها عمده دارایی کشور رو صرف برنامه اتمی و موشکی خودشون میکنن تا قدرت پوسیده‌ای رو حفظ کنند که تاریخ مصرف اون تموم شده. همچنان که مسعود گفته، کدام ایرانی وطن پرست، کدام نیروی ملی و آزادی خواه و کدام نیروی پیشرو و ترقی خواهی است که تیغ را در کف زنگی و بمب اتم را در دست شحنه مست ولایت ببیند و طاقت بیاورد؟ و راستی آیا قبل از انرژی هسته‌ای این آزادی و حاکمیت و کار و نان و مسکن نیست که حق مسلم ملت ایران است؟ بله، آزادی و دموکراسی حق مسلم مردم ایران است. دوستان عزیز، تحریم سراسری و بی سابقه نمایش انتخابات اخیر فقط به معنی رویگردانی از رژیم نیست، بلکه پشتوانه اجتماعی خیزش‌های گسترده‌ای است که در سالهای اخیر علیه رژیم آخوندی جریان پیدا کرده است. تحریم شعبده انتخابات رژیم آن روی سکه قیام آبان 98 است که رژیم هنوز از آن هراسان و وحشت زده است. استراتژی خامنه‌ای به تعویق انداختن سرنگونی محتوم خودشه. خوبه در اینجا یادآوری کنم که شاه دیکتاتور سرنگون شده پیشین نیز رژیم خودش رو به انواع تسلیحات پیشرفته گران قیمت از جمله مدرن ترین جنگنده های ساخت آمریکا مجهز کرده بود. اما زمانی که قیام ها بالا گرفت، اون همه ساز و برگ نظامی و اون جنگنده های پیشرفته هیچ کدام به داد شاه نرسید. خامنه‌ای سقوط حکومت های عراق و لیبی رو اینطور جمع‌بندی کرده که دستیابی به بمب اتمی تضمین بقای رژیم ولایت فقیه. اما وقتی قیام‌هایی مانند قیام آبان فوران می‌کند،
سانتریفیوژهای نتنز یا فردو هر کیفیت و کمیتی که داشته باشند خامنه ای را نجات نخواهند داد. کانون شورشی، ارتش آزادی و ارتش بزرگ گرسنگان و بیکاران و تهیدستان استراتژی بمب و موشک و جلاد را در هم خواهد شکست. رژیم ولایت فقیه چه با اتمی چه بی اتمی با قیام مردم ایران و ارتش بزرگ آزادی سرنگون می شود. ما با هم به استقبال ایران آزاد می رویم. درود بر همه شما.
آسوشیتد پرس. خانم مریم رجوی میگوید نشاندن ابراهیم رئیسی یک سرجلاد بر صندلی ریاست جمهوری یک آرایش جنگی و سرکوبگرانه در مقابل قیام هاست. دومین روز گردهمایی جهانی ایران آزاد شامل 70 سخنران از جمله 15 هیئت از مقامات اروپایی، کانادایی و استرالیایی و همچنین 5 تن از مقامات ارشد سابق کشورهای عربی و 8 هیئت پارلمانی از کشورهای عربی بود. تاپ چنل آلبانی، اجلاس جهانی 3 روزه ایران آزاد، ارتباط بیش از 50,000 نقطه در 105 کشور را برقرار کرد. لورزین باشا و پاندولی مایکو در این اجلاس سخنرانی کردند. پومپئو در این گردهمایی گفت دیکتاتوری مذهبی ایران در شکننده ترین نقطه خود قرار دارد. تلویزیون تاپ چنل آلبانی: در اشرف 3 در مانس، مخالفان ایرانی اجلاس جهانی 3 روزه به نام ایران آزاد 2021 را برگزار کردند. به گفته مجاهدین خلق، شرکت کنندگان از بیش از 50,000 نقطه در 105 کشور بودند و هزاران عضو مجاهدین خلق در آلبانی نیز در این رویداد شرکت داشتند. خانم مریم رجوی، رئیس جمهور منتخب شورای ملی مقاومت ایران، در سخنرانی خود گفت ابراهیم رئیسی به عنوان رئیس جمهور یکی از عاملان کشتار 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367 با شکست بزرگ و شرمساری در تاریخ رژیم آخوندی همراه بود. مریم رجوی گفت خواسته ما و مردم ما را میتوان در این 3 کلمه خلاصه کرد: آزادی، دموکراسی و برابری. مایک پومپئو، وزیر امور خارجه ایالات متحده، تا سال 2021 گفت دیکتاتوری مذهبی از سال 1979 در شکننده ترین نقطه خود قرار دارد و مقامات رژیم و مردم صریحاً بقای آن را زیر سوال میبرند. لورزین باشا، رئیس حزب دموکرات آلبانی، در این اجلاس گفت حزب دموکرات آلبانی موضع خود را به وضوح بیان کرده است. ما در برابر تلاش‌های رژیم ایران برای اقدامات غیرقانونی و تروریستی در خاک خود و همچنین در برابر تلاش‌های سازمان یافته آن برای صدور بنیادگرایی به آلبانی و منطقه موضع قاطعی داریم. پاندولی مایکو، وزیر شهروندان مقیم خارج در دولت آلبانی، در سخنرانی خود این پیام را داد: مردم ایران انتخابات مسخره ریاست جمهوری را تحریم کردند. رئیسی توسط سازمان‌های بین‌المللی حقوق بشر به جنایت علیه بشریت متهم شده و اکنون به عنوان رئیس جمهور انتخاب شده است. من امروز خوشحالم که در کنار مردمی قرار دارم که می‌خواهند بخشی از آینده ایران باشند. با وجود مریم رجوی، امید است که ایران جایگاه شایسته خود را در جهان به دست بیاورد. شهردار رودی جولیانی: انتخاب رئیسی تغییر رژیم را اجتناب ناپذیر می‌سازد.
انتخاب رئیسی، یک قاتل کشتار جمعی به عنوان رئیس جمهور، هر گونه احتمال منطقی را برای توافق هسته‌ای با رژیم ترور به پایان رساند. این انتخاب حتی تغییر رژیم را اجتناب ناپذیر می سازد. هرچه زودتر بهتر. این تنها پاسخ است. همه آمریکایی ها در مبارزه شما برای آزادی در کنار شما هستند. ما همانطور که برای آزادی خودمان می جنگیم، حاضریم برای شما هم فداکاری کنیم، زیرا ما شما را فراوان تحسین می کنیم و می دانیم که شما برای کل جهان تا چه حد ارزشمند هستید. تلویزیون برلین 24 تظاهرات هزاران ایرانی در برلین به عنوان بخشی از اجلاس جهانی ایران آزاد. تلویزیون برلین 24 هزاران ایرانی در مقابل دروازه براندنبورگ برای تغییرات سیاسی در ایران تظاهرات کردند. شرکت کنندگان خواستار لغو مجازات اعدام شده و خواسته ای را نیز از دولت فدرال آلمان ابراز داشتند. آنها می‌خواهند آلمان و اتحادیه اروپا را به اتخاذ سیاست قاطعی در قبال رژیم ایران فرا بخوانند. در میان آنها بسیاری از تظاهر کنندگان دستگیر شده‌ای وجود دارند که برای حقوق بشر در ایران به خیابان‌ها آمده بودند. یکی از تظاهر کنندگان گفت: Der jetzige Präsident des iranischen Regimes Ebrahim Raisi im Todeskomitee ما خواهان قرار دادن این افراد در مقابل دیوان عدالت بین المللی هستیم. به گفته برگزار کنندگان این گردهمایی در برلین بخشی از اجلاس جهانی ایران آزاد 2021 است. حامیان بین المللی از 105 کشور در اجلاس شرکت کردند. تلویزیون آدوی آلبانی، لولزین باشا، رهبر اپوزیسیون آلبانی در گردهمایی ایران آزاد، در برابر اقدامات تروریستی رژیم ایران و تلاش‌های آن برای صدور بنیادگرایی به آلبانی و منطقه ما موضع محکمی داریم. خانم مریم رجوی: ما از شورای امنیت می‌خواهیم از شرکت رئیسی در اجلاس آتی مجمع عمومی ملل متحد جلوگیری کند. تلویزیون آدوی آلبانی، مجاهدین مستقر در آلبانی در اجلاس 3 روزه ایران آزاد 2021 با نقاطی از سراسر جهان گرد هم آمدند. در 50,000 نقطه در بیش از 105 کشور جهان شرکت کنندگان علیه انتصاب رئیسی توسط خامنه‌ای جمع شدند. رئیسی یکی از عاملان کشتار 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367 است. مریم رجوی گفت: خواست ما و مردم ما در این 3 کلمه متمرکز و خلاصه می شود: آزادی، دموکراسی و برابری. در همین رابطه ما از جامعه بین المللی می خواهیم که تلاش‌های مردم ایران برای سرنگونی این رژیم را به رسمیت بشناسد و این 3 مفهوم را به رسمیت بشناسد. ما از شورای امنیت سازمان ملل متحد می‌خواهیم تا تعقیب بین المللی رئیسی را تسهیل کند و وی را به خاطر جنایات علیه بشریت مورد حسابرسی قرار بدهد و همچنین از حضور وی در جلسه بعدی مجمع عمومی سازمان ملل جلوگیری کند. رژیم آخوندها هرگز از تلاش برای دستیابی به سلاح هسته‌ای، صدور تروریسم و تحریک جنگ در منطقه فروگذار نخواهد کرد. بنابراین به عنوان تهدید اصلی برای صلح و امنیت باید تحت تحریم‌های بین المللی قرار گیرد. همچنین لولزین باشا، رهبر اپوزیسیون، پیامی در حمایت از مجاهدین فرستاد. وی گفت: حزب دموکرات آلبانی موضع خود را به وضوح بیان کرده است. ما در برابر تلاش‌های رژیم ایران برای اقدامات غیرقانونی و تروریستی در خاک خود و همچنین در برابر تلاش‌های سازمان یافته آن برای صدور بنیادگرایی به آلبانی و منطقه ما موضع محکمی داریم.
ما از مردم ایران و هدف آنها برای یک ایران دموکراتیک و غیر هسته‌ای حمایت می‌کنیم. ما از اهداف مردم ایران برای تغییر حمایت می‌کنیم و از تلاش‌های خانم رجوی برای ارائه چشم‌انداز یک کشور آزاد و دموکراتیک و مبتنی بر جدایی دین و دولت قدردانی می‌کنیم. si dhe kundër përpjekjes së tij të strukturuar për eksportimin e fundamentalizmit në Shqipëri dhe në rajonin ton, ne mbështesim popullin iranian dhe qëllimin e tij për një Iran demokratike jo bërthamor, ne mbështesim dëshirën e popullit iranian për ndryshim dhe e vlerësojmë zonjën Rajavi dhe përpjekjet e saj për t'i ofruar popullit të Iranit perspektive në një vendi të lirë, laik dhe demokratik. مساژ پر رزिस्टेंسن ایرانی داده پاندلیمایکو همچنین پاندلیمایکو پیام به مقاومت در برابر رژیم ایران را داد و گفت مردم ایران نمایش انتخابات ریاست جمهوری را تحریم کردند. Shtetit Amerikan Mike Pompeo u shpreh se tashmë ka ardhur koha për një Iran më të lirë, më demokratik dhe jo bërthamor. مایک پومپئو وزیر خارجه قبلی آمریکا گفت اکنون زمانی برای ایجاد ایرانی آزاد، دموکرات و غیر اتمی فرا رسیده است. گزارش تلویزیون الحدث از اشرف 3 دومین اجلاس جهانی ایران آزاد، حمایت اروپا و دنیای عرب از مقاومت ایران. تلویزیون الحدث 20 تیر همزمان با برگزاری کنفرانس اپوزیسیون ایران در بسیاری از پایتخت‌های کشورهای اروپایی تظاهرات اعتراضی که خواستار تغییر رژیم در ایران بودند برگزار شد. انطلقت في عدة عواصم أوروبية احتجاجات تطالب بتغيير النظام في إيران. من معسكر أشرف 3 مقر مجاهدي خلق في العاصمة الألبانية تنضم إلينا مفادة الحدث زينة عدي. أهلا بك زينة معنا في هذه النشرة. خبرنگار الحدث در اشرف 3 گفت در ادامه کنفرانس سالانه مقاومت ایران، جلسه امروز به حمایت اروپا و دنیای عرب از مقاومت ایران اختصاص دارد. آنچه در اجلاس روز شنبه مطرح شد، دیدگاه جدیدی از سیاست آمریکا به خصوص دولت جدید آمریکا بود. اعضایی از کنگره آمریکا و سنا در کنفرانس حضور داشتند. آنها اقدامات خرابکارانه رژیم ایران و برنامه اتمی خطرناک آن را محکوم کردند. در رابطه با شرکت اروپاییان در برنامه روز یکشنبه، آنها از 20 کشور اروپایی هستند. و ثم ستأتي المشاركة العربية. هناك عدد من الدول العربية المشاركة من شخصيات بارزة من العالم العربي. شخصیت‌های برجسته دنیای عرب و همچنین پارلمانترهای عرب و وزرای سابق عرب از مصر و عربستان سعودی و اردن و فلسطین و از بسیاری کشورهای دیگر حضور دارند. مثلا می‌توانیم از نخست وزیر سابق الجزایر نام ببریم و وزیر دادگستری سابق اردن. خلال المؤتمر أيضا سيكون هناك متحف كما ترون. در جریان این گردهمایی موزه مقاومت ایران هم برپا بود. این موزه قتل عام سال 1367 را به نمایش گذاشته است. در این موزه شواهد زیادی از قتل عام وجود دارد. قتل عامی که قربانیان آن بیش از 30,000 زندانی سیاسی در بند بودند. در این موزه بسیاری شواهد و عکس‌هایی وجود دارد که این کشتار را اثبات و رژیم ایران را محکوم می‌کند. همچنین به طور خاص ابراهیم رئیسی که در این قتل عام خطرناک شرکت داشته است. بالأخص إبراهيم رئيسي الذي هو سيتسلم الحكومة القادمة في إيران والذي شارك في هذه المجزرة الخطيرة. تلویزیون الحره تظاهرات مقاومت ایران در برلین برای محاکمه رئیسی به اتهام جنایت علیه بشریت در چارچوب گردهمایی جهانی ایران آزاد. تلویزیون الحره 20 تیر ماه ایرانیان در برلین و سایر نقاط تظاهراتی را که در آن خواستار محاکمه ابراهیم رئیسی به اتهام جنایت علیه بشریت شدند برگزار کردند. شورای ملی مقاومت ایران رئیسی را مسئول قتل عام می‌داند. 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367
قربانی این جنایت شدند. نزدیک به 8000 نفر در تظاهرات برلین در حمایت از مقاومت ایران و خواسته هایش برای پیگرد رئیسی و خامنه‌ای و تمام سران رژیم ایران شرکت کردند. سازمان‌های بین‌المللی حقوق بشری گفتند انتخاب رئیسی ضربه‌ای به حقوق بشر است. آنها رئیسی را متهم می‌کنند که پشت اعدام فراغذایی هزاران زندانی سیاسی قرار دارد. روزنامه حکومتی وطن امروز. همایش مجاهدین نشان داد امید بستن به غرب سرابی بیش نیست. از آمریکا 30 نفر از نمایندگان هر دو حزب جمهوری خواه و دموکرات در کنگره آمریکا جزو شرکت کنندگان و سخنرانان مجازی یا حامیان این همایش بودند. جان کلام سخنرانان مقامات کنونی و سابق آمریکایی و اروپایی رئیسی بود. تقریباً تمام سخنرانان این همایش تلاش کردند با ادعاهای حقوق بشری به او حمله کنند. استفان هارپر نخست وزیر سابق کانادا از جامعه جهانی خواست از هر نوع همکاری با دولت جدید به ریاست ابراهیم رئیسی خودداری کنند. مایک پومپئو نیز به دولت کنونی آمریکا درباره هر گونه همکاری و مذاکره با دولت رئیسی هشدار داد. روزنامه حکومتی وطن امروز 22 تیر 1400. برگزاری همایش اخیر مجاهدین که با حمایت اروپا و آمریکا و دلارهای حامیان منطقه‌ای آنها برپا شده است نشان داد در همچنان بر همان پاشنه میچرخد و امید بستن غرب زدگان داخلی به کشورهای غربی مدعی حقوق بشر سرابی بیش نیست. از آمریکا 30 نفر از نمایندگان هر دو حزب جمهوری خواه و دموکرات در کنگره آمریکا جزو شرکت کنندگان و سخنرانان مجازی یا حامیان این همایش بودند. کوین مکارتی رهبر حزب جمهوری خواه در مجلس نمایندگان و باب منندز رئیس دموکرات کمیته روابط خارجی مجلس سنا، کوری بروکر و جین شاهین عضو دموکرات مجلس سنا به همراه ریک اسکات و جان کورنین اعضای جمهوری خواه این مجلس از سخنرانان حاضر در این نشست بودند. در شرایطی که مذاکرات وین در زمینه احیای برجام در حساس‌ترین شرایط خود قرار دارد، حضور نخست وزیر اسلوونی که از قضا اکنون ریاست دوره‌ای اتحادیه اروپایی را در اختیار دارد، نشان داد اروپایی‌ها نیز مانند همتایان آمریکایی خود نه شناختی از مردم ایران دارند، نه به ادعاهای حقوق بشری خود پایبند هستند و نه اراده‌ای برای مبارزه با تروریسم دارند. یانسیان شا نخست وزیر اسلوونی در پیام خود برای این همایش گفت باید رژیم ایران را درباره نقض حقوق بشر پاسخگو کرد و جامعه جهانی نیز باید در این زمینه به شیوهی قاطع‌تر عمل کند. حضور چنین مقامی از اتحادیه اروپایی در همایش مجاهدین چیزی جز دهنکجی به مذاکرات هسته‌ای نیست و دولت حسن روحانی باید علاوه بر احضار سفیر اسلوونی در تهران اقدامات قاطعانه دیگری نیز در این زمینه انجام دهد. اما یک موضوع مهم دیگر که جان کلام سخنرانان مقامات کنونی و سابق آمریکایی و اروپایی حاضر در این نشست را تشکیل میداد، رئیسی بود. تقریباً تمام سخنرانان این همایش در اظهارات خود تلاش کردند با ادعاهای حقوق بشری به او حمله کنند. استفان هارپر نخست وزیر سابق کانادا از جامعه جهانی خواست از هر نوع همکاری با دولت جدید به ریاست ابراهیم رئیسی خودداری کنند. مایک پومپئو نیز به دولت کنونی آمریکا درباره هر گونه همکاری و مذاکره با دولت بعدی هشدار داد. تخریب رئیسی در همایش مجاهدین آنقدر پررنگ بود که گویی این همایش تنها برای خراب کردن وجهه رئیسی ترتیب داده شده بود.
جیغ بنفش شورای عالی امنیت رژیم آخوندی، زوزه‌های نوشتاری پاسدار شمخانی پس از کلان ضربه گردهمایی همراه با رسید تحریم سیرک انتخاباتی. گردهمایی 3 روزه که سخنرانان رجبی رهبر آنلاین در برنامه مایک پومپئو وزیر خارجه پیشین آمریکا و یانس یانشا نخست وزیر اسلوونی هم در این گردهمایی سخنرانی کردند. کیهان خامنه‌ای: مجاهدین برای ما خط و نشان می‌کشند. مجاهدین خیلی راحت در اروپا گردهمایی چند روزه برگزار می‌کنند و برای ایران و ایرانیان خط و نشان می‌کشند، ولی دولت ما کاملا خنثی‌ست و هیچ کاری با کشورهای اروپایی که به مجاهدین میدان دادند ندارد. رؤسای کشورهای اروپایی با چه زبانی بگویند دشمن نظام اسلامی هستند که دولت مردان ما باور کنند؟ شک نباید کرد که اگر کسی به دشمن امید ببندد ذلیل خواهد شد. روزنامه حکومتی سیاست روز، از بالقوه ترامپ تا بالفعل بایدن. حضور مقامات ارشد و نمایندگانی از هر دو حزب جمهوریخواه و دموکرات آمریکا در گردهمایی مجاهدین که دستشان به خون 17,000 تن از ما آغشته است را باید به این اقدام ضد نظام افزود، در حالی که در این مدت به بهانه‌های مختلف آمریکا تحریم‌های جدیدی علیه ما وضع کرده است. سیاست‌های بایدن نشان می‌دهد که او برخلاف ادعای تفاوت با ترامپ عملاً در مسیر او حرکت می‌کند، با این تفاوت که رفتارهای آنارشیستی، بحرانساز و برهم زننده نظم ترامپ به صورت بالقوه بوده و بایدن آن را به بالفعل تبدیل کرده است. آیا می‌توان به بایدنی اعتماد کرد که رهرو بیچون و چرای ترامپ است؟ رسالت آخوندی: در معادله تقابل واشنگتن با نظام تفاوتی میان دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان وجود ندارد. روزنامه رسالت آخوندی 22 تیر 1400. مایک پومپئو وزیر پیشین امور خارجه آمریکا در سخنرانی مجازی خود خطاب به اعضای مجاهدین اظهار کرده است: ما باید به هر طریقی که می‌توانیم به حمایت خود از مردم ایران که برای ایرانی آزاد و دموکراتیک می‌جنگند ادامه بدهیم. جامعه مدنی آمریکا برای پیشبرد این هدف خیلی کارها می‌تواند انجام دهد. او عاجزانه از مجاهدین خواسته است تا به نبرد خود علیه نظام ادامه دهند. سخنرانی اخیر پومپئو و حمایت تمام عیار وی از مجاهدین نقطه آشکارساز تقابل واشنگتن با نظام ایران محسوب می شود
در این معادله تفاوتی میان دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان در ایالات متحده وجود ندارد. از کلینتون تا پومپئو، حمایت آمریکا از مجاهدین را نباید محدود و محصور به تروریست‌هایی مانند مایک پومپئو دانست. در پی اجرایی شدن تصمیم دولت عراق در اخراج مجاهدین از خاک کشورش، هیلاری کلینتون وزیر امور خارجه وقت آمریکا طی سخنانی همکاری مجاهدین در مراحل اخراج از عراق را به عنوان پیش‌شرطی برای خروج نام این گروهک از فهرست سازمان‌های تروریستی مطرح کرد. به عبارت بهتر، دولت اوباما رسماً به دنبال پناهگاهی برای هدایت اعضای مجاهدین به آنجا بود. این همان نقطه پیوندی است که میان پومپئو و هیلاری کلینتون و به عبارت بهتر میان دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان آمریکا در تقابل با نظام وجود دارد. حمایت از تروریسم ویژگی مشترکی است که دو حزب سنتی آمریکا را به یکدیگر پیوند می‌دهد. تلویزیون رژیم آخوندی، حمایت‌های مکرر و مستقیم دو حزب سنتی آمریکا کاملا آشکار بوده و حتی این حمایت تسری پیدا کرده به کشورهای اروپایی. دور همی گروهک تروریستی منافقین با کشورهای غربی امسال هم برگزار شد. چرا این اتفاق میفته و هر ساله ابایی هم ندارن از اینکه با این گروه تروریستی آشکارا نشست و برخاست داشته باشند؟ در طول سالهای پس از پیروزی انقلاب اسلامی ایران، حمایت‌های مکرر و مستقیم دو حزب سنتی آمریکا، یعنی حزب دموکرات و جمهوری‌خواه، از گروهک منافقین یک حمایت کاملا آشکار بوده. یعنی ما در اینجا حتی با یک حمایت نهان و پنهان هم آشکار به اصطلاح مواجه نیستیم. حتی این حمایت تسری پیدا کرده به کشورهای اروپایی که بیش از آمریکا مدعی رعایت حقوق انسانها و حقوق بشر هستند. خب مسئله که اینجا وجود داره این هستش که در این گردهمایی مجازی اخیر منافقین افرادی مثل مایک پومپئو وزیر امور خارجه سابق آمریکا حضور داشتند، کسانی که مولد استراتژی فشار حداکثری در دوران ترامپ علیه جمهوری اسلامی ایران و نظام ما بودند. اما نکته اصلی اینجاست که این استراتژی فشار حداکثری که از سوی آمریکا و تمامی متعلقات واشنگتن هدایت و راهبری و اجرا شد و مسئله‌ای که وجود داره اینه که اتفاقا همین شخص پومپئو که امسال در نشست منافقین یکی از چهره‌ها بود، همین آقای پومپئو و کسانی مثل جان بولتون و شخص ترامپ، اینها جملگی نماد شکست فشار حداکثری آمریکا علیه ایران محسوب میشن. و کوتاه بفرمایید که چگونه قابل توجیه هست یا افکار عمومی رو اقناع می‌کنند که ایالات متحده آمریکا و کشورهای غربی با یک گروه تروریستی که قبلا در فهرست خود گروه‌های تروریستی کشور امریکا بوده الان این چنین نشست و برخاست دارند؟ خب همون زمانی هم که منافقین در فهرست گروه‌های تروریستی بودند در ظاهر از سوی غرب، ما شاهد بودیم که آمریکا و کشورهایی مثل فرانسه، انگلیس و آلمان باز هم به مأمن و مأوای این گروهک تروریستی تبدیل شده بودند. پنجشنبه شب مردم شهرهای مختلف خوزستان از جمله ماهشهر، بستان، سوسنگرد، کوی زوویه و حمیدیه در اعتراض به قطع آب تظاهرات کردند. مردم خشمگین ماهشهر با آتش زدن لاستیک جاده ماهشهر را بستند و دست به تظاهرات زدند. این هم جاده ماهشهر، سربندر، پیش زنجیر رو جاده رو آتش زدن. تمام ماشینا رو هم تو جاده نگه داشتن. زنده باز زنجیر.
زنده با زنجیر. اینم پل زنجیر. مردم شهر بستان شعار می‌دادند هیهات من الذله. در حمیدیه نیز مردم با راهپیمایی در خیابان‌های این شهر به قطع برق اعتراض کردند. حاليا حمیدیه حاليا حیاهم ماموران جنایت پیشه در حمیدیه وحشت زده اقدام به تیراندازی هوایی کردند. در سوسنگرد مردم در اعتراض به قطع آب دست به تظاهرات زدند. مردم کوی زوویه در اهواز با آتش زدن لاستیک جاده اصلی شهر را بستند و دست به تظاهرات زدند. ماموران سرکوبگر برای متفرق کردن مردم اقدام به تیراندازی کردند. ساکنان کوی رفش، لشکرآباد در اهواز به تظاهرات شهرهای دیگر ملحق شدند. مردم خشمگین قلعه کنعان شهر اهواز نیز جاده اصلی را بستند. جاده‌های اصلی شهر فلاحیه، شادگان در اعتراض به بی‌آبی توسط مردم بسته شدند. حاليا في مدينة الخفاجية. حاليا بالخفاية تظاهرات على الماي عشان سخنگوی مجاهدین با درود به جوانان شورشگر در سراسر خوزستان، در اسرع وقت به کمک مجروحان و مصدومان بشتابید و آنها را تنها نگذارید و تا جایی که می توانید مانع دستگیری و بردن آنها توسط مزدوران و مأموران دشمن شوید. اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت: آمار جانگداز قربانیان کرونا از 329,800 نفر بیشتر است. وزارت بهداشت رژیم آمار جانباختگان در 24 ساعت گذشته را 201 نفر اعلام کرد که بالاترین رقم در 45 روز گذشته است. مدیرعامل بیمارستان میلاد تهران: به شرایط جنگی برمیگردیم. مراجعه کننده و مرگ و میر خیلی زیاد شده.
کاش میشد من یک فیلمی از اورژانس نشان میدادم. رئیس بیمارستان رسول اکرم تهران: در هفته‌های آینده شاهد سنگین‌ترین پیک در 18 ماه گذشته در تهران خواهیم بود. اتفاقاتی را شاید شاهد باشیم که در پیک‌های قبلی ندیده بودیم. فرماندار گرگان: آمار بستری بیماران کرونایی در 2 هفته گذشته در گرگان 3 برابر شده است. نماینده کهنوج در مجلس ارتجاع: وضعیت کرونا در این منطقه سیاه است. درخواست بیمارستان موقت داریم. سازمان مجاهدین خلق ایران بعد از ظهر پنجشنبه 24 تیر ماه 1400 اعلام کرد آمار جانگداز جانباختگان کرونا در 547 شهر از 329800 نفر بیشتر است. شمار قربانیان در استانهای مختلف به این ترتیب است: اردبیل 4015 نفر، البرز 9388 نفر، اصفهان 22325 نفر، تهران 76926 نفر، خراسان رضوی 20060 نفر، خوزستان 20971 نفر، زنجان 3555 نفر، سمنان 5360 نفر، سیستان و بلوچستان 8636 نفر، فارس 11147 نفر، قم 10000 نفر، کرمان 7833 نفر، گیلان 10776 نفر، مازندران 12795 نفر و هرمزگان 5260 نفر. خبرها را از سیمای آزادی ادامه می‌دهیم. اعتصاب سراسری کارگران پیمانی پتروشیمی و صنعت نفت و گاز، نیروگاه‌ها و پالایشگاه‌ها در 4مین هفته خود برای 27مین روز ادامه یافت. 105 کارگاه، نیروگاه، اسکله و سکوهایی که کارگران آنها در حال اعتصاب هستند، در 35 شهر به رغم تمهیدات و تهدیدات رژیم غارتگر آخوندی به اعتصاب پیوستند. اعتصاب کارگران پیمانی صنایع نفت و گاز، پتروشیمی و نیروگاه‌ها تاکنون شهرهای گچساران، بهبهان، بوشهر، عسلویه، قشم، تهران، عراق، آبادان، کنگان، خارک، اصفهان، ماهشهر، بندرعباس، اهواز، دماوند، کرمان، ایلام، سیرجان، دهلوران، جاسک، لردگان، لامرد، اندیمشک، اردبیل، میناب، آستارا، زاهدان، ایرانشهر، شابهار، مشهد، جهرم، کازرون، دشت آزادگان، جفیر، اصفهان و فیروزآباد را در بر گرفته است. روز پنجشنبه کارگران شهرداری اهواز در اعتراض به پرداخت نشدن چند ماه حقوق در شرایط گرانی کمرشکن پس از تجمع در مقابل استانداری در خیابان‌های اهواز راهپیمایی کردند. بینندگان عزیز، توجه شما را به قسمت دوم مشروع گردهمایی جهانی ایران آزاد جلب می‌کنیم. سخنرانی‌های گردهمایی جهانی ایران آزاد، قسمت دوم.
I have to admit that when I was much younger than I am now, I once had a chance to visit Iran, and I have really to keep in my memory that it's a beautiful country. I was impressed by the wisdom of the well-educated ordinary people. I was impressed by the beauty of the nature and the richness of the history. And since that, I do have a kind of a dream about a great country with great culture, with people and leaders who build a pillar of stability and economic prosperity and peaceful cooperation among the nations. A dream about Iran that is a source of wisdom and leadership for others in the Middle East. A dream about Iran that is a non-nuclear, democratic, secular state. This dream, of course, is very different from the reality of Iran that we know today. Iran that is the theocratic dictatorship and a major threat to peace in the region, as well as for the entire world. Current Iranian regime has its roots in its medieval nature. It finds it necessary to export its malign ideology for its own survival and under a banner of religion. Iranians' proxies in the Middle East, be it Hezbollah in Lebanon or Syria, Hamas in Gaza or Houthis in Yemen, just serve to its pervasive interest. Where the proxies have not been able to take the roots, Iran has engaged in subversive activities via the Revolutionary Guards to undermine its rivals and enhance its influence. Iranian regime's quest for regional dominance has created tremendous instability in the region and inflamed wars that have left thousands of people killed and dead. In Iran, everything is decided by Khamenei, the supreme leader, no matter who the president is. Therefore, as has been said already, the moderate versus hardliner has been a game to fool the West and buy more time for regime survival. Now that Khamenei is extremely weakened and frightened by a society that is like a powder keg, he has no other choice than to bring up Ibrahim Raisi, his most hardline man, and the internationally recognized murderer. Therefore, in the West, we must finally change our policy. The EU has spent too much time trying to appease Iran and its regime. We clearly see that this policy had not brought any positive results. JCPOA agreement serves just the regime to find a hidden road to build its bomb. And we should be rather grateful to the Iranian main opposition, NCRA, that had altered the world about Iran's nuclear program a long time ago. What the West and the EU should do, I think two things. Firstly, we need a firm policy vis-à-vis current Iranian regime. We should have no illusion about its true nature, and this regime must not be our partner. It's an enemy, and I would do my best in the European Parliament to stress this. And secondly, we must offer our support to the democratic alternative of Iran, the National Council of Resistance of Iran, led by a woman, Mrs. Mariam Rajavi. She had a plan for the future of Iran. And I've read the plan, and I strongly believe that this is the plan, if realized, that can make this dream about Iran finally a reality. So let me therefore express my support for Mrs. Mariam Rajavi. She is the future of Iran, and she deserves our full support and solidarity. Thank you very, very much.
Ladies and gentlemen, democracy, human rights, and basic freedoms are the key pillars of the successful and humane society. I was the chairman of the Foreign Affairs Committee in the Finnish Parliament between 2011 to 2015, after which I served as a Foreign Minister of Finland for 4 years until 2019. As a representative of a small, democratic, rule of law committed country, I have experienced myself how an opposition politician can become a minister, what difference it makes, and what the limits in decision-making are. Today, the system of Iran doesn't give people a chance for democratic society. But the country has all the basic elements for success. Those elements are capability, will, and opportunities. First, I believe that the Iranian people have the capability. Last time we saw it is in the aftermath of the latest presidential election. People understood very clearly that the process was not at all democratic. People understand that no matter what Mr. Raisi says about his pro-human rights approach, human rights violations have not only continued, but they have increased after Raisi was nominated as a chairman of the Supreme Court in November 2019. So the Iranians really have the capability. The cry for freedom is getting louder every day, and no president can stop or silence it. Second, the will. On the other hand, dictatorships suppress. On the other hand, they lead to the desire of change. The question is, which one conquers the other? And how does people's justified desire for change evolve, and how it is channeled into action? And third, opportunities. At the moment, the dictatorship does not provide opportunities. It does not give people a chance. To achieve a chance, both Iranians' own work and the pressure for democracy from the international community are needed and fundamental. In real politics, the situation is getting more and more complicated. So the dictators are clinging to each other. They fear all kinds of revolutions. Every ideology, religion, belief, or value becomes secondary and irrelevant, and the biggest, number one goal remains: to stay in power and receive the power no matter what. And when it comes to the West, the United States and Europe must adopt a common unified policy. The problem is that many European countries have a huge interest in Iranian market and bilateral trade. The US policy is essential. Human rights must be protected and promoted both home and abroad. That makes an impact. Communication is also pivotal, and it must be true. The most crucial, fundamental, and pivotal element on the way to success is the will of the Iranians themselves. That cannot be imported. Iranian people need friends and supporters, but the key ingredient for sustainable change can only stem from the Iranians themselves. I trust in you. As we can conclude today, the current situation in Iran seems problematic, pessimistic, and worrisome. There are plenty of reasons to be worried. For example, the United Nations supervisors have stated
that the Iranian Christians are suffering from systematic persecution. Just before this conference, I learned that a couple of weeks ago, 3 Christian converts were sentenced to the prison for 5 years in Iran. It is expected that the situation will just get worse under Raisi regime. Despite all this, however, there is a big reason for hope as well. For hope. The Iranian people in the country and around the globe, we can see a growing desire for freedom, for change, and for a better future. I am really happy and honored to address this audience today. Here, the hope seems to become something more tangible. Thank you very much. Hello, friends, colleagues, ladies and gentlemen. I want to underline and reinforce what others have already said. It is an honor and a privilege for me today, at your invitation, to join you at the Free Iran World Summit under the auspices and thanks to the organization of the National Council of Resistance of Iran. And I want to underline why I regard it as a privilege to be amongst your number, following Stephen Harper and other. I am here in order to express solidarity and support for the people of Iran in their continuing quest and struggle for freedom, democracy, and human rights. Human rights, I may say, which so many of us in our own legislatures take for granted, but which the people of Iran have shamefully been too long denied. And I am here relatedly in order to highlight the fact of the suffering of which there is a global awareness, and to try, based upon my own political experience, to be a voice for freedom. So many points have been so powerfully made so frequently in the course of the last couple of hours that I paid the very closest attention to what President Rajavi had to say. And I am absolutely crystal clear in my mind that the Iranian people continue to reject all oppression. And indeed, throughout the protests, of which there have been so many over the decades, I have still ringing in my ears those compelling and forceful slogans: down with the oppressor, be it the Shah dictatorship or that of the Supreme Leader Parliament in the United Kingdom, in order to back the people of Iran in calling eloquently, calling with principle, and calling persistently for a secular and democratic republic. It doesn't matter in the end very much what the form of the dictatorship is. It is the fact of it that counts. And the fact of dictatorship has its consequence in appalling disadvantage, deprivation, and very often destitution for the people who suffer under it. So I am here today to say that I support the call for free and fair and democratic elections, which there have not been in Iran, of which more anon, and explicitly, with all the force and passion at my command, to support the NCRI President's 10-point plan for the country's future.
And let's be clear in crystallized and succinct form what those 10 points are. People's sovereignty. And what does people's sovereignty mean? It means universal suffrage. It means political pluralism. It means the right to choose your leaders. And it means, crucially, in a democracy, the right to change your choice of who should be your leaders. Secondly, it means freedom of speech, freedom of political parties, freedom of assembly, freedom of the press, and freedom of the internet. Thirdly, it means individual and social freedoms which are consistent and in accord with the United Nations Declaration of Human Rights. That declaration is honored at the moment in Iran exclusively in the breach, not in the observance. They don't respect it in the Iranian government. They have contempt for it. We who believe in individual and social rights are very clear that there should be no death penalty, whereas in Iran it is applied on a horrendous scale. Fourthly, we believe, as has already been articulated, in the separation of religion and state. That's the nature and essence of a secular democracy, and we believe in freedom of religion, freedom of worship, and indeed freedom to subscribe to no particular religion at all. Fifthly, the 10-point plan is about complete gender equality. Sixth, an independent judiciary and a legal system which is separate from, independent of, not bossed around by or subjects to edicts from the central government, is of the essence of a free society. Stephen knows that in Canada. I know that in the United Kingdom. Colleagues from elsewhere around the world who have spoken or will speak to you are very clear about what an independent judiciary is and what it is not. They don't have it in Iran, and the people want it, thirst for it, clamor for it, demand it, and deserve it. Next, autonomy for Iranian nationalities. Equal opportunities in employment and entrepreneurship, and the protection of the environment. I want to underscore one further point, and that is the importance of a non-nuclear Iran. My sense of it from outside is the expenditure of huge sums of money, of millions upon millions upon millions upon millions of pounds to make Iran a nuclear weapon state when people are suffering the most appalling living standards is a moral outrage. What we want, surely, what Iranians want, what the world wants is peace, coexistence, regional and international cooperation. Reference has already been made to the 1988 massacre, and that cannot be forgotten or forgiven or shoved under the carpet. What is required is that Amnesty's call be honored, that there should be an investigation of Ebrahim Raisi for crimes against humanity. That man has much for which to answer, and he is the very embodiment of the bloodthirsty tyrant. I am clear, and I want you to know that I think Democrats around the world are clear, that this distinction between hardliners and reformists is a total and unmitigated sham. It is a public relations contrick. It is a devious device to convey the impression that there is hope for and a prospect of moderate leadership, which within the context of this fundamentalist regime is not possible, will not happen, can never be. They're all the same. Reformers, hardliners, the game is over. People are not stupid. They know what's going on. Iran's government is a state sponsor of terrorism. It is an egregious abuser of human rights. And we in Britain know from the appalling depredations suffered by Nazanin Zaghari Ratcliffe
just what contempt the regime has for the rights of individuals and their opportunity to be with their own families. Trumped up charges, long prison sentences, compounded and exacerbated by further punishments down the line, are not the stuff of free and civilized societies. They come from the playbook of the practitioners of state terrorism and dictatorship. And while all of that is happening, my sense is that the people of Iran don't want sanctions to be lifted because that will help the regime, but it will do nothing to mitigate or reduce the burdens faced by the people. Quite a bit has been said about elections, and therefore let me say that my understanding from where I am in the United Kingdom is that right across the political spectrum, we are clear that that recent election was totally corrupt. It was meaningless as an expression of the public will. Apart from anything else, you had to be a heartfelt subscriber to and demonstrate a practical allegiance in favour of the supreme leader, and no woman could be considered for the presidency. So the 18th of June mass boycott of the presidential election spoke volumes. It was powerful. It has been noticed. It will make a difference. The regime has been shamed by it, a turnout of below 10%. And deep down, the regime know that they are, as we would say in my country, on the skids. They are under pressure. They have been sussed, found out, exposed for the lies that they persist in telling. So the boycott showed that people reject this, as I say again, sham moderate versus hardliner distinction. And on the subject of Mr. Raisi, about whom Stephen Harper spoke so potently, that former Chief Justice of Iran hasn't got the scintilla of a claim to a belief in democracy, in fairness, in pluralism, in the right of the people to choose, whatsoever. He was a key player in the death commissions which massacred tens of thousands of people. So in conclusion, and in expressing solidarity and support for the person I call President Rajavi, let me be absolutely explicit. Your message has been heard. It is understood. You have enormous support across the democratic world for the clarity, the moral principle, and the unswerving conviction of your position, which is to say no to dictatorship, no to the Shah, no to religious hegemony, no to theocracy, but yes to democracy. And as someone who is very privileged to live in a country not perfect and whose government is not perfect and whose political system is not perfect, but which is free, can I please, in concluding, empathise with and reach out to you one and all. Please remember, however miserable you are, however poisonous the government of Iran, however appalling and egregious the abuse of the rights of the people that you witness and you know to take place, remember, you are not alone. You have friends, and not least thanks to the National Council of Resistance of Iran. You have growing numbers of friends in touch and communicating with each other across the globe. You have friends, you have allies, you have cheerleaders all over the planet, irrespective of race, irrespective of colour, irrespective of creed, irrespective of gender, irrespective of disability, irrespective, my friends, of orientation. Believe me, the flame of freedom burns brightly. Sometimes you might fear that it's becoming a dim flicker, but for the most part, it burns brightly. And the desire, the insatiable appetite for freedom beats in the breast
of decent people across the world, because it is a natural aspiration for there to be human autonomy and the right to choose one's leaders. That flame of freedom will never be extinguished. Freedom, democracy, and equality. Those are your values. Those are my values. Let's stick together and make common cause. Congratulations on the courage, the fortitude, the bravery, and the persistence that you have displayed. People around the world will continue to support you. And in due course, hopefully sooner rather than later, I assure you, you will prevail. You will succeed. You will win. And the fascist bigots who oppress you will be hissed out of office. Thank you very much indeed. Madam President Rajavi, ladies and gentlemen, dear members of the National Council of Resistance, thank you very much for allowing me to attend to this very important World Forum. Much has been said. Nevertheless, I would like to start my thoughts by saying I've been listening to President Rajavi very carefully. Madam President, thank you very much for your words that I consider as European a wake-up call for Europe. I consider a wake-up call for the international community as a whole. Why? Because during the years, myself as the foreign minister or vice president of European Commission, many of my colleagues in European Union, in America, in North America and elsewhere have been having
contact with representatives of Iranian regime, sometimes so-called reformists, sometimes so-called conservatives. I can tell you from my direct experience, no differences at all. I found always one thing: the Iranian negotiators are very good gamblers. They are very capable to try to hide to their counterparts while sitting in the table like European councils of ministers or United Nations Assembly. They are capable to try to hide what they are doing at the expenses of the Iranian people. This is a clear point, and this is why it's so important what you, Madam President Rajavi, just said. What you have in your heart, in your mind, a country that is rich in nature, but now is tremendously poor. It is poor economically. It is poor because when you don't enjoy non-negotiable fundamental rights, that country is extremely poor. Because the basic rights, right to be free to express the opinion, right to women and men to be equally respected, right to profess a religion, these are basic rights. And your country, your beautiful country, is tremendously poor. This is why it's so important that you repeat your message, that the National Council repeats a message which is not only of, I would say, hope. I think you will succeed. I'm sure sooner the better, but you will succeed in getting freedom and liberty for your country. But it's important now to open the eyes of the international community. When the Iranian negotiators try to regain ground to bring on the table the European Union negotiators or the 5+1 member countries, they do, and this is my deep conviction, only because they used the nuclear deal as a leverage for a recognition of their role in the region. They want to be recognized politically. And this is the point where they should fail. They cannot be recognized a viable partner, a viable negotiator. Nuclear is only one element of a general number of issues. And the issues brings me with my mind to the 30,000 political prisoners, to the executions, to the death penalties, and to the deprivation of fundamental freedoms. There is not only the nuclear negotiation. And if we fall in the trap to sit around the table and to negotiate again, we just give the regime a legitimation, a recognition of their role. And their role is unfortunately also the one to destabilize the whole of Middle East, especially now, after the election of Mr. Raisi. There was not an election, it was a designation from the Supreme Guide, and frankly speaking, if this was the designation, in my personal opinion, this was a message of weakness, not a message of strength, because designating Mr. Raisi means the regime is going towards more repression because it's losing completely its reputation. It is a clear point
in international relations. If a given regime is losing its reputation, it has to increase repression, to silence the free voice. Fortunately, you are a free voice speaking through a network worldwide. But you have to help people of Iran to regain ground and to be able to express their free voice inside Iran. And when people talk about sanctions, again, in my personal opinion, sanctions are not affecting the free people of Iran, because lifting sanctions would represent only to give more money to the regime, not to give more money to the free people of Iran, because it happened recently during the moment where the sanction had been lifted. What was the result? Poverty, despair, no freedom, exactly the same of the period of time where the sanctions are in force. So also we have to clarify this point, because it is very often used as a regime propaganda. You want the sanction to affect people. It's not the people to be affected. It is the regime. They are the finances of regime. It is the corruption of regime. It is the unbalanced distribution of richness among the people which is affected by giving more money to the regime. What to do about this increasing threat represented by an aggressive regime and led by a designated president that should be held accountable for having been responsible for thousands and thousands of people executed, people being political prisoners. First of all, I would say, thanks to your wake-up call, my colleagues in Europe should seriously consider not to sitting whatsoever around the same table with the Iranian dignitaries. This would be a clear message. I cannot recognize persons who have, by trying to sign an agreement, bloody hands. We have been doing concerning other regimes. We have to be very frank, very strict in respecting our Constitution, the Charter of Fundamental Rights of European Union. Having been myself also Commissioner for Fundamental Rights, I've been made aware in that capacity of the tragedy involving human rights in Iran. First message, Europe, don't sit together around the same table to negotiate. Don't legitimize, don't recognize the legitimacy as a serious interlocutor of a country whose president deserves to be held accountable, thanks to an investigation which is, I would say, encouraged and promoted, but still did not become a reality. So this is the first message. The second message, Europe and the West should be absolutely clear on Middle East. Let's be clear on destabilizing role of Iranian regime in the whole of the Middle East, in the countries like Syria, by infiltrating the guard, the Pasdaran guard, to the Iraq, to destabilize the whole region. And this is another element to be taken into consideration by those who believe that maybe one day Iran
could be negotiating with Arab countries. This is not absolutely the truth. It's impossible. It is, again, the play of the gamblers. They try to hide what is really behind the scene. Behind the scene is terror, is deprivation of rights. In conclusion, I think what you are doing now is not only a wake-up call, and the previous speakers already highlighted a number of very important points, but it is an appeal for respecting universal rights. These are not only the legitimate rights of the Iranian people. These are universal rights. A given country does not deserve to be considered a normal partner, a viable country, if the complete denial of universal rights becomes the normality. This is a point, this is the added value of your struggle for rights. This is the message to us, to Europe, to the West, to those that consider your struggle for rights a struggle for non-negotiable position, never to negotiate with those that make of repression a wave of life and make of repression a normality in the regime. I'm sure the sooner the better, in any case, since you are doing the right thing. The others are on the bad side of the history. They will lose, you will win. Thank you very much. Thank you, the Honorable John Bereko, former Speaker of the Parliament from the United Kingdom. Thank you, Mr. Minister Frattini, for joining us today. What is important in your remarks is your agreement on the need for a right policy, which focuses on human rights vis-à-vis the regime in Iran. Now, with the appointment of Raisi, whose record is filled with suppression and execution, it is more necessary. This regime has gone after nuclear weapons for a long time. It was the Iranian resistance's revelations in 2002 that showed the world the mullahs are after the bomb. So continuing to negotiate and dealing with this regime will only prolong further suppression and execution in Iran and pose a serious threat to global peace and security. I send you greetings, Madam Rajari, as I do to the people of Iran, to our friends in Ashra 3, and to dignitaries gathered here for this event. It is a privilege to join you all for this year's Free Iran Global Summit. We gather, of course, at a critical and decisive time in Iran's history. You know, in a democracy, people like me campaign enthusiastically and publicly in the streets, encouraging people to go out, use your vote. I say to them, make your choice about the government of your country. It is your birthright to do so. It's not a luxury. It is an important civil right and civil liberty. Alas, the people of Iran have no such civil liberty. They were not given a choice, but they made their choice very clear indeed.
When the time came, their choice was a resounding national boycott of the regime's phony election. I say, well done, my friends in Iran. I salute you. As my friend Mariam said, the people showed to the Iranian dictators and to the world that they want real change, genuine change, and not a masquerade of statesmen. You know, we're reminded, especially today, of Madam Rajari's 10-point plan for the future of Iran, which encompasses the democratic aspirations of the people and guarantees the realization of their long-standing desire for civil liberty and for the democratic process. It is no coincidence that women of all ages are in the vanguard of this popular resistance movement against the regime. I admire the role women are taking and the courage they demonstrate in so doing. For world leaders and the international community, this summit, with thousands in attendance, reflects, only a small portion of the strong support the NCRI and the President has among the Iranian people and worldwide. My friends, the time has come to recognize this democratic alternative and popular movement as it certainly marches to victory for a free Iran. I stand with you, men and women of Iran, and support you until the day when we can gather to rejoice for the final celebration in Tehran, the capital of a free and democratic nation. Thank you. Verehrte liebe Frau Präsidentin Rajavi, meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Freunde von Ashraf III. Diese große Konferenz, in der ich gegenwärtig, wenn auch nur digital teilnehme, findet in einem Land statt, wo sie endlich zu etwas mehr Ruhe gekommen sind. Aber wir müssen uns keine Illusionen machen. Im Iran herrschen Gender-Apartheid, brutale Verfolgung von Andersdenken, Angst vor religiösem und staatlichem Extremismus. Toleranz ist eine große Errungenschaft der menschlichen Zivilisation und der tolerante Islam bereichert die internationale Gemeinschaft. Der tolerante Islam ist eine unverzichtbare Basis für friedliche Völkerverständigung, aber auch für Gleichstellung von Mann und Frau, gerade in der islamischen Welt. Das ist es, was unsere Bewegung verkörpert. Sie will den Frieden, die Befreiung der Menschen vor Verfolgung und Tod, vor Flucht und Vertreibung. Wir arbeiten für eine starke Menschheit, in der niemand hungert und Angst vor Schrecken ständig erlebt. Das Volk will teilhaben, teilnehmen, Verantwortung teilen, gemeinsam aufbauen, unsere Welt, das heißt den Planeten retten. Jedoch die Herrschaft hat sich in 40 Jahren trotz immer wieder neuer Versuche, Appelle und Resolutionen nicht geändert. Sie scheut und verdrängt Veränderungen, die so dringlich und unverzichtbar für das Volk, die Menschen sind. Aber es gibt Alternativen. Ja, sie beinhalten Widerstand und Neuanfang. Ein Mut, den die große Organisation der Präsidentin Mariam Rajavi mit ihrem 10-Punkte-Plan entwickelt hat und lebt. Es ist der 10-Punkte-Plan für ein freies, gleichberechtigtes,
säkulares und atomfreies Iran. Das ist die zentrale Hoffnung für alle, wieder frei und selbstbestimmt leben zu können. Kehren wir doch zurück zu den 4 Weltreligionen, die sich wechselseitig anerkennen, nicht nur in Berlin, sondern überall. Dazu gehört ein moderater, aufgeklärter Islam. Die fundamentalistische Auslegung hat genug Schaden angerichtet. Sie muss ein Ende haben. Kehren wir zurück zu der Hoffnung, die die 4 Weltreligionen aufbauen. Eine Welt, in der Mädchen und Jungen, Brüder und Schwestern, Gläubige und Atheisten nicht mehr vom Teheran bis Bandar Abbas weinen und leiden müssen. Sie sollten in einer Welt leben, wo sie sich frei entfalten und ihr Leben gestalten können. Und dies wird nur möglich sein, wenn wir eine solche Alternative unterstützen, die heute hier an unserer Seite ist. Das ist eine Chance und diese sollten wir nutzen. Die iranische Widerstandsbewegung unter Leitung von Frau Rajavi hat diese wertvolle Basis geschaffen. In einem opferreichen Kampf gegen die frauenfeindliche Mullah-Diktatur hat sich die Alternative bewusst auf das Prinzip der Gleichstellung von Mann und Frau positioniert und fokussiert. Gleichberechtigung in der politischen Führung ist das entscheidende Kriterium. Um die fundamentalistische Diktatur außer Gefecht zu setzen, muss zuerst das Gedankengut dieses reaktionäre Wesen in die Knie zwingen. Dafür kämpft Mariam Rajavi mit einer ganzen Reihe emanzipierter Frauen. So sind die Frauen nicht nur Kraft des Wandels, sondern auch die Kraft des Aufbaus für die Zukunft. Frauen sind stark und leben Verantwortung. Und für diese gehört die Zukunft auch des Irans. Ich hoffe sehr auf diesen freien Iran, der uns immer näher rückt. Und danke für Ihre Aufmerksamkeit und viel Umsetzungskraft dieser Konferenz. Thank you. Thank you very much. I am so honored and thrilled to be with you today, particularly pleased to be joined by 2 new Canadian colleagues who will speak following my remarks. I'm so pleased to as well join many Canadians of Iranian background who are watching online across the country. I'm also very pleased to say hello to my friends at Camp Ashraf. I'm sorry that I can't be physically with you today, but I want you to know my heart and my enthusiasm are with you today. There's one group of people we know who are also watching.
there are millions of people in Iran who are watching today's event online, or who will watch it online. And I want to say to you very clearly, the people of Iran, that the Canadian people are with you in your great struggle. One of the proudest moments that I had in public life over 20 years in government was the day when Canada made a big decision 10 years ago. We said that we wanted nothing to do with the terrorist-supporting, human rights violating regime in Tehran. We formally broke off diplomatic relations with the regime, and we kicked the mullah's henchmen out of Canada. That was real Canadian leadership. There will be a day when Madame Rajavi will kick the mullahs from power in Tehran. Razi's installation as president is clear evidence that it is deeply afraid of the uprisings going on across Iran. The mullahs have made a radical hardliner president with the blood of 30,000 freedom fighters on his hands. Western leaders must understand the charade, the myth of reform, and that appeasement is possible in Iran is simply a mirage. It has failed for more than 40 years. I am also really pleased to be able to recognize the moral leadership and courage of the president of Slovenia. He has called on Raisi to account for the 1988 massacre of 30,000 MEK prisoners. He has angered the zealots and the mullahs, and friends, he should wear that as a badge of honor. The world needs more leadership like this. I want to join you in calling for accountability for this regime's human rights violations, for its mass murders, and for its repression, and for its support of terrorism, not just in the region, but frankly, around the world. And I have a message for Ibrahim Raisi. You are not a legitimate leader. You were not a legitimately elected president. The Iranian people will hold you to account for your actions, and the world will hold you accountable for the blood on your hands. Madame Rajavi, I am so pleased to call you a friend. I admire your courage. I admire your leadership. I admire your 10-point plan. We in Canada stand with you to pursue a better day for the people of Iran. Next year, let's hope we can meet and gather in a free Tehran. Howzer, howzer, howzer. Bonjour à toutes et à tous, et d'abord toutes mes salutations amicales à Mariam Rajavi. Je voudrais remercier votre présidente de m'avoir invité une nouvelle fois à venir participer à votre grand rassemblement annuel. C'est vrai que ce rassemblement, une fois de plus, se passe dans des conditions particulières. Le Covid ne nous permet pas de nous rencontrer directement, ce que je préfère d'une façon générale, mais heureusement, la technologie nous permet néanmoins de dialoguer. Et je pense que dans cette période, c'est important effectivement de pouvoir continuer à entretenir des relations, pouvoir continuer à réfléchir ensemble à ce qui se passe dans le monde. Un monde toujours plus complexe, un monde qui a besoin de personnalités telles que Mariam Rajavi, avec son attachement aux droits de l'homme, son attachement aux valeurs démocratiques, son attachement à la laïcité et aux droits des femmes à pouvoir s'exprimer. Alors oui, Mariam Rajavi, je vous souhaite une nouvelle fois de pouvoir continuer longtemps à mener ce combat pour vos idées, pour vos valeurs, qui est le vôtre. Mesdames et messieurs, depuis la dernière fois que j'ai eu l'occasion de m'entretenir avec vous, il y a un événement majeur pour toute démocratie qui s'est passé en Iran. Cet événement majeur, c'est l'élection présidentielle. Et c'est vrai que dans tous les pays démocratiques, l'élection présidentielle, c'est un moment particulier, le moment probablement le plus intense pour une démocratie.
celui où l'ensemble des citoyens choisissent celle ou celui qui sera le président, c'est-à-dire qui donnera les grandes applications, les grandes orientations en fonction de ce que veulent d'ailleurs les citoyens, celui également qui est en charge de préparer l'avenir, celui qui est en charge de représenter le pays à l'extérieur. Oui, c'est pour cela, et parce qu'il y a à la fois cet enjeu majeur pour le futur, mais aussi la participation de tous les citoyens, qu'une élection présidentielle est un moment fort dans une démocratie. Hélas, ce moment a pris un aspect particulier en Iran, loin de ce que l'Union européenne attend et espère pour un grand pays comme l'Iran. D'abord, la première des choses et qui est contraire au principe démocratique, c'est que le choix même des électeurs a été restreint. Normalement, on choisit son président parmi un grand nombre d'hommes et de femmes qui sont candidats. Il ne s'agit pas de principes occidentaux, il ne s'agit pas de principes américains, il ne s'agit pas de principes asiatiques. C'est le principe de l'idée même de la démocratie. C'est la première lacune en ce qui concerne la première atteinte au principe démocratique. Mais ensuite, il y en a eu une autre, qui est d'ailleurs probablement liée à celle dont je viens de parler. Probablement parce que l'élection était en quelque sorte jouée d'avance. Mais ce que je dis aussi, c'est qu'il y a un certain nombre de valeurs communes qui dépassent les pays, qui sont au-dessus de cela. Et dans ces valeurs, il y a la démocratie. Dans ces valeurs, il y a le respect des droits des femmes, l'égalité des femmes. Il y a le respect du droit à s'exprimer. Il y a le respect de l'opposition. C'est tout cela, aujourd'hui, qui manque. Et on a vu à travers la grande abstention et le ras-le-bol qui est exprimé par un certain nombre d'Iraniennes et d'Iraniens qu'il faut que l'Iran bouge dans ce domaine. Il est évident que le monde entier compte sur un Iran qui soit un facteur de paix et de stabilité. Pour cela, c'est aussi aux Iraniennes et aux Iraniens eux-mêmes de montrer qu'ils ne sont pas d'accord avec certaines options qui sont prises aujourd'hui. Dear Madam Maryam Rajavi, President-elect of National Council Resistance, Iran, it is a great honor indeed to address this important yearly event of the Iranian resistance, taking place at an extremely critical juncture for the international community and for the Iranian people. Now it is the time to get rid of the genocidal regime of the mullahs. The awareness about their crimes and the quest for freedom, justice, dignity, and a decent life are strongly felt by all who are committed to help those who are suffering under the cruelty and the corruption of the dictatorial regime. And this is especially true in the case of Iran. A large number of ex-officials and former ministers is attending this NCRI summit. They have been in charge of decision-making in their countries, and they are participating today because they are concerned about mullahs' human rights violations, secret nuclear program, Iran's meddling in other countries' affairs. By their attendance and their contribution to our discussion, these personalities intend to draw the attention of European and world readers to the fact that now, with the election of the Iran president, of a mass murderer, the criminal nature of the regime is officially certified. The Iranian people have widely boycotted this sham election. 1,200 MEX supporters inside Iran have documented from polling stations in 400 with more than 3,500